Тӗп хулари Хӗвеллӗ микрорайонта юхса кайнӑ тротуара йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ тунӑ утма ҫул ытла та хӑвӑрт юрӑхсӑра тухнӑ. Асламас урамӗпе Хӗвеллӗ бульварти тротуара иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче уҫнӑ. Ҫуркунне вара ун тӑрӑх ҫӳреме хӑрушӑ пулса тухнӑ. Вырӑнта пурӑнакансем ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патне те ҫитернӗ. Пӑтӑрмах ӗҫсене хӗллехи вӑхӑтра тата икӗ юханшыв юхса выртакан вырӑнта тунипе ҫыхӑннӑ. Халӗ подрядчикӑн кунта тепре килме тивет. Юсав ӗҫӗсене ҫӗртме уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен вӗҫлемелле.